Komik akoz zame mo ekout okenn podcast e mo finn deside de fer mo prop podcast. Bonzour, mwa se Amberine. Non, Amberine. Pena aksan sa ki egi lor la. Mo'nn pratik sa fraz la plizier fwa e, ok. Bonzour, mwa se Amberine e mo anvi koz apropo size ki mo trouv interesan, sosietal ou pa forseman. Bann experyans lavi kot zot kapav relate, maybe. Mwa, pou dir plis detay dan sa intro la, zot va bizin get tou pou kone, ki ou krwar? Ok. Mo ti dir, mo ti fer pli dous, pli dous. Pli dous. Mo extra kontan kree konteni. Sa ki zot trouve, se bann TikTok kourt, me mo ena zafer ki mo ti touzour oule fer, bann size ki inspir mwa e ki mo anvi partaze azordizour. Mo napa blam media pou kriy mwa enn TikToker akoz samem mo fer, non? Eski zot va kriy mwa enn podcaster aster? Akoz wi, enn podcast sa. Mo pa kone si mo pa dir enn podcast sa, me kapav trouve, non? Wi, si mo danse, zot va kriy mwa enn danser. Ok, ale, anou koumanse. Azordizour. Diskout, mo dir azordizour. Azordizour. Mo finn grandi dan enn fami miltikiltirel. Miltikiltirel. E kan mo dir sa, mo pe koz enn mama fransez, reynionez, blans, e enn papa morisien, maron. Sirpriz, sirpriz. Anfin, mo pa kone si enn sirpriz, me, we. Kan nou tipti, nou konstrir nou idantite baze prinsipalman lor nou ledikasion, fason nou grandi. E mwa, mo ne e mo grandi Moris. Mo extra kontan mo gagn lasans viv la, tou kominote koexiste. Me eski nou kapav koze lor ki arive kan de diferan lemond melanze? Ok, alor vwala mo ti analiz bazik. Kan to enn zanfan, to dan to ledikasion primer. Alright? To pran sa ki to fami dir twa. Parey kouma krwayans, to krwar sa ki to fami krwar. Me nou va pa koz relizion la, ok? Nou napa pou koz sa e nou va koz plis kiltir. Mo pou koumanse par koz lor mo metisaz. Si sa interes zot. Si sa interes zot. Si sa napa interes zot, mo bien sori mo pa ti kone premie epizod sa. Ok? Zafer ki mo plis kontan lor lefe ki mo metis, se mo ena diferan fason de vwar lemond. Premierman, akoz mo bann paran vinn depi diferan pei. Mem si pei la pa lwin, zot neanmwin extra diferan. Mo sey fer rim la. Parfwa mo krwar mo enn poet. Zafer ki mo kontan lor Lareyon, se laba tou lemond metis. Li extra zoli trouv sa. Moris osi, ena enn ta dimoun melanze, hein, boukou dimoun melanze. Mo bizin dir sa, tou zot kriy ar mwa la. Ok. Mwa, mo finn ne Port Louis, mo finn grandi Moris, kouma mo dir, e mo extra admir bann valer fami. Don't get me wrong, Lareyon osi ena boukou valer fami, me si mo konpar avek Lafrans, se enn mond de diferans. Mo pa kapav imazine les bann vie dimoun dan enn mezon retret, par exanp, ou vizit fami nek pou, kouma dir, evennman, lokazion, fet de fin dane. Sa ve pa dir ki tou dimoun an Frans koumsa, me ena enn kontras bien vizib ek Moris, de mon pwin de vi. E, par exanp, isi, dimoun res ansam e pli pre zeografikman. Sa ki fer zot pros dan zot leker osi. Lafami avan tou. Ena enn kote konvivialite isi ki difere. Dan mo fami Lareyon, zot mari akeyan sak fwa ki mo vizit zot. E mem si bann invite, kouma dir, andeor lafami vini, zot mari welcoming. Kan mo ti al Lafrans, par kont, laplipar ditan, mo pena fami dan Lafrans, Frans mem, me laplipar ditan kan mo al kot dimoun, zot napa koumsa. Mem si dimoun souvan nice, hein, me pa forseman zot pou propoz twa, par exanp, enn ver delo. E zot, zot kontan koumsa, pena problem, mo pa pe kritik zot, me, I don't know, mwa, mo kontan, mo abitie ek mo mindset de zil. Si zot vinn kot mwa, mo va propoz zot enn ver delo, enn dite, enn dite dile, enn badia, non manti, enn samousa, non manti, akoz ena tro boukou delwil ladan. Ok, mo pran ha valer de kote de mo fami la. Me pa vinn kot mwa. Mo pa invit zot. Sa ki mo extra kontan dan tou sela, se ki mo kapav pran sa ki mo konsider lemeyer dan sak kiltir. Bon, mo pa forseman pran ke lemeyer, let's be honest. Enn zafer bet, par exanp, dan mo kote morisien, se, kouma dir, zot kone dimoun pa met soulie dan lakaz, e mwa, mo mete parfwa dan lakaz. Pa dan tou lakaz, ok? Eski mo malang? Par exanp, mwa, mo mars pie ni partou. E sa, se enn problem, li revoltan pou mo fami isi, an. Vwala, pa kapav fer sa. Mo ti fer enn video lor Instagram, mo pa kone si zot ti trouve, enn badinaz apropo bizin kas dizef avan, non, mo ti bizin lav dizef avan mo kas li, akoz sorti depi poul so deryer. Komik, non? Be sa, zot ti krwar enn badinaz? Pa enn badinaz sa. Ena dimoun vremem dan mo fami inn dir sa, ok? Donk, mo kone pa tou Morisien koumsa. Anfin, mo pa kone si mem lot dimoun fer sa, zot fer sa, zot. Dir mwa enn kout. Ayo, pli dous. Premie epizod la, mo bizin adousi mwa. Aster mo va koz lor zafer ki mo napa kontan apropo mo metisaz, akoz pa pe rakont kont de fe isi, en. Dan Moris, eski zot kone ki kestion dimoun demann mwa leplis? To pa Morisien twa, non? Boukou dimoun isi inn dir mwa mo pa paret Morisien. Akoz mo bann tre ou mo laksan. Pou bann tre la, mwa mo trouv Morisien ladan, akoz mo trouve ki mo enn bon melanz ant mo mama e mo papa. Ena dimoun dir mo resanble mo mama net, ena dimoun dir mo resanble mo papa net. Donk, I don't know. Me, we, mwa mo pa objektif. Me an se ki konsern laksan, laksan lontan, an, zot pa kone zot. Sa bann zenes azordi zour la. Fouf. Tche. Bref. Ok. Zot pa pou konpran zot. Kan dimoun fer sa bann remark la, mo dir zot, koupe dir. Mo sot sou ak mwa. Ki pe deroule? Azordi zour, Martin, Barb. E dan La Réunion, mo pa konsidere Regnionez. Bon, mo napa koz kreol regnone, donk, ok? E mo pa mem konn map la. Mo pena laksan osi, donk, we, make sense, mo pa konsidere Regnionez. Par kont, laba, mo, kouma dir, akoz mo metis, ena enn ta, tou dimoun metis, so, like, fizikman, mo pas net Regnionez, I guess. Me bon, vwala, dezavantaz, se zame mo tro kone kot mo belong. Met enn ti Taylor Swift, you belong with me. Pou rekapitile, si mo ti enn zi, mo ti pou enn zi mang zanana. Si mo ti enn lisien, mo ti pou enn batar. Non, be, pli seriezman, mo panse le pli difisil, se de savwar ki nou valer. Eski mo panse kouma sa kote de lafami la, ou eski mo panse kouma lot kote de lafami la? Mo paran gid mwa, me li normal mo santi mwa lost. Anfin, mo ti santi mwa. Mo kapav touzour ankor. Ena size mo pa ankor pran pozision, me li normal. Zenes kouma mwa. Non, be, overall, mo extra kontan ke mo mix. Wi. Mo kapav relate avek diferan kiltir. Mo belong inpe partou, inpe nilpar. Shakespeare, twa. Mo panse mo Eropeen dan fason mo viv mo lavi, me mo gard bann valer fami for. Mo extra kontan ki mo'nn grandi avek dimoun caring e zenere ki'nn fer mwa manz briani. Odela de mo ledikasion primer, mo'nn finn sansez de vwayaze. Par exanp, mo ti al Zetazini, non, bizin dir Lamerik. Me Lamerik enn kontinan sa, non? We. Donk, mo'nn integ diferan kiltir ki mo'nn finn integ dan mo lavi, kifer non? Kan mo'nn al Zetazini, mo'nn tom amoure. E pa avek enn dimoun. Enn gran madam inn dir enn zour, tifi res ek tifi, e garson res ar garson. Pa to finn dir sa? Mo'nn finn tom amoure laba. Mo'nn finn tom amoure de lakiltir, de kote kouma dimoun kominike, le kote expresif. Akoz dan lavi an zeneral, dimoun ti trouv mwa enn tipe weird. Mo kone zot mem, zot trouv mwa inpe weird. Me laba, mo ti mare fit. Mo ti fit plis ki mo'nn zame fit. San ki mo seye, san ki mo seye adapte, san ki mo pli mwa. We. Ok. An grandisan, e kan mo ti enn adolesan, tou dan mo latet inn vinn pli kler. Le sel problem ki mo ti ena la, a se moman la, sete par rapor a mo teni avek kote mo fami morisien. Akoz, zot kone, mo'nn grandi kan mo ti tipti avek plis reg ki bann lot zanfan dan mo lekol fransez, akoz mo ti lekol fransez. Donk, sa ki'nn arive, kan mo ti adolesan, mo'nn gagn sa bann fristrasion la ki'nn resorti, e mo'nn finn gagn ont de tou lemonn, mo'nn gagn ont de mo de paran, e mo'nn rezete enn parti mo kiltir. E aster, sa ki mo ena ont, se mo ena ont dife ki mo ti ena onte. Mo leker vremem fer mal. Mo'nn koz ek mo paran, mo'nn eskize akoz, ba, apre mo ti enn zanfan. Mo ti enn zanfan ingra selman. E azordi zour, mo extra fier de paran ki mo ena. bann orizinn ki mo ena. Me, wi, mo extra fier de lorizinn ki mo ena. Wi. Mo pa ti ena boukou matirite par rapor a sa, e mo pa ti konn apresie a kel pwin mo sansez. Trouve se enn de rezon pou lekel mo napa oule gagn zanfan. Mo per, mo per sa bann zanfan la pou mo karma. Ayo pap. E si zot dir mwa, "Wi, Amberine, ler marye la," mo va ankoler. An parlan de maryaz, wi, nou bizin abord sa size la. An parlan de maryaz, aster li plis, "Wi, Amberine, to fini to letid, ler pou to al marye." Mwa? Marye? Mo riye. Akoz, marye ar kisannla? Ba, kisannla? Trouve, sa se mo kote oksidantal. Sa se mo kote, mo la pou marye avek enn dimoun ki mo fek rankontre. Anfin, si nou koz maryaz aranze, bon, si zot anvi fer sa, fer li, pena, mo pena okenn problem avek sa. Me pa mwa. Enn manm de mo fami pli vie inn dir mwa, "To ena 26 an, pou difisil trouv enn misie apre." E mwa, mo reponn, "Pa traka ou, mo pou zoli dan mo vie zour, mwa." Koumadir mo fer enn badinaz. Selman personn pa'nn riye. Mazine mo maryaz. Mazine li aranze avek enn dimoun dan enn fami tradisionel. Mo paret bon tifi. Ziska mo koumans kwi, e mo pa met delwil. Ziska mo napa pe kwi pou mo misie, mo pe kwi pou TikTok. E non, bolom, pa pou twa sa. Ziska zot realize mo priorite, se pa fer enn zanfan, me se sante dan lari. Ah, non, pa I can buy myself flowers, non. Mo kav aste momem fler. Bon, le size a la baz, se pa kouma adapte dan enn lot fami, se adapte dan mo fami, pa dan fami bolom. Donk, revenons au sujet. Enn diferans krisial dan mo de kiltir, se levetman. Problem prinsipal. Zot rapel Hannah Montana, kouma li ti viv enn doub vi, de idantite? Bon, zis sa parti la, mo kav relate, pa kote superstar, hein. Kan mo ti pou al kot parti tradisionel de mo fami, donk kote morisien, mo ti pou met linz indien tradisionel avek tou mo form lekor kouver. Bon, pena otan, hein. E dan lavi de toulezour, zot kone kouma mo abiye. Me zot, zot pa ti kone. Fami pa ti kone. Wi, mo pe koz o pase akoz pou ena rebondisman la. Zistwar la pa fini. Atann. Donk, mo ti pou met mo kaftan. Zot kone ki mo va met kaftan la pou montre zot. Donk, kan mo ena enn repa kot mo fami tradisionel, mo met enn kaftan. Sa se enn kaftan ki mo mete toule semenn. E si mo ena enn lot plas pou ale apre, par exanp, avek mo bann kamarad ou lot fami, ah! Ouh! Fiou! Ouh! Ok, vwala. Donk, mo pou toultan ena enn lot linz anba, koumsa. Donk, li inpe akoz sa ki mo dir, aster zot konpran kifer mo dir Hannah Montana, I guess. Me mwa, as long as li aligne ek mo prinsip, mwa, mo ena okenn problem pou abiy koumsa. Donk, sakenn so fason vwar lesoz, zot pena pou pans kouma mwa. Par kont, se dernie tan, li ti inpe plis kouma Hannah Montana, me lor enn Mauritian scale. Les mwa mo explike. Mo napa pretann pou mo enn superstar la, hein. TikTok happened. E dimoun ti kone mo lor TikTok. Mo fami, zot bann vwazin, mo fami, zot kamarad, me pa lafami mem. Mo pe koz fami morisienn, andeor de mo paran. Sa kote ki tre tradisionel la. Mo extra kontan mo fami. Zot tou pou mwa, zot zanti, bon leker, me tre tradisionel. Mo krwar mo'nn dir sa omwin 10 kout. Mo bann ti kouzin e mwa, nou ti pou koz lor mo bann video. Zot inpe mo bann advisor. E avan mo poste, souvan mo demann zot zot opinion. E lor bann editing, lor whatever. Me deke enn manm pli aze pas akote, mo ti pou fer chut. Akoz mo pa ti anvi zot ankoler, mo pa ti anvi perdi zot, zot kone, sa bann vie dimoun la pa kapav sanze. Sa, se enn zafer ki mo'nn aret sey sanze. De zafer zot pa kapav sanze, zom e vie dimoun. E answit, sa zour la inn arive. Sa zour la inn arive. Mo'nn gagn enn kout telefonn. Li kone. Wi, sa dimoun lepli tradisionel, konservatif dan mo fami kone. Nou pe koz enn dimoun bien strik ki viv koumadir li an 1800. Amberine, li'nn trouv to TikTok. Li kone to met zip, to an bikini, twa al bal. E se exakteman seki mo ti pe sey evite pandan lontan. Mo'nn sey evit sa. Donk, ki mo reaksion a se moman la? Etonaman, mo ti soulaze. Mo pa ti per de zizman de zot lapar ouswa moral, me mo ti soulaze akoz mo ti anfin kapav et momem. Wi, kouma dir, enn movie la mo pe koze. Mo extra kontan sa dimoun ki mo ete la. Me selman mo ti espere zot pa ti pou aret koz ar mwa. Akoz mwa, mo mwa, zot, zot kone mwa dan enn sertin fason, anfin bref. Me zot pa'nn aret koz ar mwa. Bon, par kont, mo'nn gagn plizier leson de moral, hein. Apre, dan kote, lefet ki mo ti soulaze, savedir ki mo aligne avek mo valer. E as long as we're aligned with ourselves, nou napa ena pou per lopinion de bann lot dimoun. Biensir, dan sa kontex la. Mo ena laz pou deside ki lavi mo anvi mene, erezman pou mwa, mo ena freedom enough pou decide. Mo koz enn tipe, kouma dir angle, mo kote amerikin, ha. Zot kone li pran letan pou kone kouma panse. Ayo, mo, la, kouma dir, mo ena sipa ki laz la. Me souvan nou inflianse par nou lantouraz, e sa dan tou kiltir, akoz nou zis imin. Me mo panse li inportan vizialize kisannla nou anvi ete. E grow into it. Zot kone, zot panse, mo anvi vinn sa dimoun la, like, act like it every day. E get otour, reflesi, eski mo anvi vinn kouma zot, kouma bann dimoun otour de mwa, ou eski mo anvi vinn mwa? Eski mo pe viv lavi mo oule, ou eski mo pe viv lavi dimoun anvi mo ena? Se sera tou pou azordi zour.